W imię Ojca a Syna a Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza Jezu Chrysta, a lubość Boha Ojca, a zromadność Ducha Świętego, budź z wami wszystkimi. Bracia, sotry, każdy króć, gdyż so pokrzyżujemy, uznawamy wiru do jednego Boha we trzech osobach. Poprawą my wszyscy pokadziamy od trojeniczkiego Boha. Kłońmy so po takim nadzięcniejszym dniu, po taństwu Trojicy, kotraż rzeka harmonia a jednota, a z dobą wuproszujmy się jednotu prawej wiry, kotraż dzięca je wiso wohrożena. Na kemżach modlimy so w należnościach naszej chrześcijańskiej osady. Na spoczatku uznajmy, żeśmy zgrzeszyli. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, żem wiele zgrzeszył, myślo, ryczo, jednajo, a dobre zaniechujo. Moja wina, moja wulka wina. Toho dla proszę, zbożną stajną knieżną Marię, wszech jandzieliów a świętych, a was wszystkich modlcie so za mnie, ke Kniezy naszemu Bohu. Smil so nad nami Wszechmocny Boże, a spuściwszy nam grzechy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie, Kyrie, eleison. Kyrie, Kyrie, eleison. Christe, Christe, eleison. Gloria in excelsis Deo. Módlmy so. Bożo nasz Władcy, Ty świętej posłał słowo prawdy, a świętego Ducha, a tak si ludziom wozjawnił swoje wielkie potaństwo. Daj, zobychmy z wiru rozświetleni, uznawali sławu wiecznej Trojicy, a sokłonili mocy a krasności Bożej jednoty. Przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest Tobą żywy, a kraluje w jednocie Ducha Świętego, bo wieki na wieki. Prine čitanje slyšíme z knihy Deuteronomium. Mojzes ryčeše k ľudia praji. Prašeš so za predavšími časami, kotrež bychu prede tebe od dňa, na kotremž Boh človeka na zemi stvori, a od konca až do konca nebia, hače so dy, niž to tak kulke stało, abo slyšalo kaž tole.
Jedy nikajki lud Boží wóz wojnia ryczeć słyszał, kaj se tyjun słyszał, a żywy wostał? Abo je Bode spytał przyjść, a se uzwolić lud z drugiego ludu z pruwaniami, znamieniami a dziwami, z wojnu, z mocnej ruku, a uprzestrenym ramieniem, z wielkimi traszacymi skutkami, kaj wszystkie te, które się jawy wasz Bóg, za was w egiptowskiej przed waszymi oczami czynił? Spoznaj tuż dżęca, a rozważuj swoje utrobie, co je jawy Bóg na niebiu horyka, a na zemi daleka, hewak nichtu. Miejsce po jeho zakoniach a kazniach, kotreż ci dżęca kazam, zoby ty długo był żywy w kraju, kotreż ci dari jawy twój Bóg na wsze czasy. Słyszeliśmy słowo Boże. Słyszymy czytanie z lista świętego apostoła Pawła Romianom. Bracia a sotry, wszyscy ci, którzy są od Ducha Bożego dadza wiesz, są dzieci Boże. Nieście dostali Ducha otroctwa, so byście znowa strasze byli, ale dostaliście Ducha dzieciactwa, w którym wołamy Abba Otce. Ten samsny Duch świeci z naszym duchom, zosmy dzieci Boże. Smyli dzieci, smy też herbia Boży z Chrystom. Wszako z Nim cierpimy, so bychmy z Nim też przekrasneni byli. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Chwała Otcu a Synu
a Duchu Świętemu, chwała Trojeniczkiemu, kiż je, kiż by, a kiż przyjdzie. Alleluja, alleluja, alleluja. Kniez bądź z wami. Ze świętego zczynia po Mateju. We wonym czasu dziechu jednaczo wuczomnicy do Galileje nachoru, na kotruż biesy Jezus ich skazał. Jako jeho widziachu, kłoniachu sojemu, niekoci pak dwielowachu. Jezus pak przystupi k nim a reče, że z nimi prajo, mi je wšitka moc data ve niebiesach a na zemi. Dzicie tohodla wučcie wszystkie ludy, kcijcie ich w imieniu Wódca a Syna a Ducha Świętego, a wučcie ich wszoż czynić, štož jsem wam przykazał. Hlejcie, ja jsem z wami wszystkie dny do skończenia świata. Dobre poselstwo naszego Knieza Jezu Chrysta. Lubi bracia, lubi sotry, społojcy 5. listotka pokadzia ważne wuznacie wiry, haczkuli so je nakem szach nie modlimy, tola bo nie jest rok chrześcijańskiej wiry, a mianuje so symbolum Athanasianum. Tam czytamy o potajństwie Boha we 3 osobach. W jego tekście rekam jest drugim, štož chce wumoženy być, dyrbi so katolskiej wiry dzierżyć. My czeszczymy jednoho Boha we Trojicy, a tutu Trojicu we jednocie, bez mieszania osobą, ale też bez dzielenia bytości. Hinajsza je mianujcy osoba Wódca, hinajsza je osoba Syna, a toho runia osoba Ducha Świętego hinajsza. Tola maja Wódz, Syna, Duch Święty jedną bójskość, maja też jenajku krasność, a jenajku wieczną majestość. We tyle je Trojicy nie masz pak niczo, štož by predy albo pozdźišo było, niczo nie je tam większe albo mniejsze, ale są wszystkie ci osoby jednak wieczne, a jednak wulce hodnocene. Jako chrześcijanie lubi wierliwi, wuznawamy so ke Świętej Trojicy. Wuznawamy z dobą, zo smy z lubości trojeniczkiego Boha stworzeni. Pokadziamy dzim runie z tutej lubości, kotraż mies ciomi bójskimi osobami w Bohu knieży. Możemy rzec, z niebieskiego domu w lubości smy wyszli, a nie tylko na ziemi, całe swoje żywienie za tym żyjemy, żebyśmy so zaso zjednoczyli. Haj, w niebiesach z Bogiem so zjednoczyli. Bo kniez je pak niewidziomny. Puć k niemu na ziemi nie je lohki, a pytanie jeho przytomności traje długie lata. Tohodla związa so tunle pytacy człowiek husto z drugim człowiekom, dokelż no chce być na ziemi samotny. Hacz se tole uwiadomi albo nic, wun pyta we drugim człowieku nieszto bójskiego, sztoś miało jeho samoho wupielnić. Konkretnie oznamienia to, zo wusmieriamy so my ludzie na lubość, zo lubujemy, a zo bywamy lubowani. Mimo lubości
přejeme si też wiestotu. Toho dla na przykład oni tylko ludzi za zbohatnieniem. Oni oczekują również zmienia dość pieniędzy, zo si drudzy ich potom piecza bóle czescza. Pieniędzy mieli po ich zrozumieniu zaczucie wiestoty dawać. Natwarena wysoka muria miała przed nieprzyjacielom szkitać, derie płaceny lekar miałby naszą zdrowotu dziwać, a czastsza jezba na kuru miała żywienie podlejszyć. Pieniędzy wiedu k tomu, zo kusk nad drugimi kniežimy, zo se wiele kupimy a dowolimy. Tola wszystko to nie ze spokoi człowiesku w utrobu. Skiery naopak. Czym więcej si sebi nahromadził, czym bóle rośnie w tebi niepokoja rozdwojeność. Podobnie je tomu z pożadosćami naszego ciała. Nie masz tu jenoś czyriacu seksualną moc a żadość za przyjemnościami, tež tule widzisz żałosne pytanie za drugiej osobu a jeje potaństwom. Tak przywobročiš so niekomu drugiemu, z kotrymś by mógł żywy być, zo z nim socielnie zjednočiš. Niekoci zmienia pak swojego partnera wiace króć w biehu lat, biehają za wonej pozdatnej lubosću. Kaž niekto, kiž za sčinom honi, pytają żadościwie lubość tam, gdzie ju żenie nie namakasz. Cała tragedia człowieka obstoji w tym, że on lata długo swoje mocy do toho inwestuje, żeby swójskie żadości zwoprawdził. W odpowiednią miru pak przyłszym nie docpieje, a zostanie we swojej pożadliwości niespokojny. I ono wszak docpieje wierszk chory, ale za tym wierszkom nandzie prózdnotu a biezdno. Lubi bracia sotry, sme stworjeni z lubosće, sme wyszli z domu lubosće. Samo w najrešnivišej w utrobie człowieka pytniesz żedzenie za lubosću. Czego dla po takim nazoniamy miesnami tylko zwady albo zawisće? Czego dla je drugi człowiek tomu drugiemu z wielką? Czego dla masz ludzi, kociś z najwszelakoriszymi sredkami nie dopuszcza, zo spielnisz ty swoje plany, zo z najmniejsza tybi swójskie żywienie poradzi? Jedna przyczyna je zły duch, naprzeciwność Świętego Ducha. Wun wodniu a w nocy pospochy wobskorżuje. Wobskorżuje męża przed żoną, susoda przed susodom, wobskorżuje bratra przed bratrom, prajo, ladaj, kajki je wun niedobry, ladaj, kajki je tun falszny, kak wun cię zneużywa, ladaj, tun lepiej zasłuży hać ty. My husto wierimy tajkiemu skorżeniu, a potom zapoczniemy so z drugimi wadzić. Na tute właśnie wszak zaso za nieczym żejdzimy, to lazmiemy zaczucie, zo nie nam derie. Lubowani je tak, zo trebaż drudy we swójbie albo we susodstwie samo tragediu, na przykład ciężką korość albo niezbożo, zo bychu swójbni dodnili, jak ważna je lubość a przezjedność, a jak nieważne je bogactwo, wuzbiesiowanie a konkurencja. Što je potajkim lubość, po którejś mamy żywi być, kajż ci bójskie osoby w jednym Bohu? Podam k tomu jednory obraz, kotryż sym na dzieciacych kemszach rozkład, mianujcy. Wiesty człowiek prosy Boha, zoby tun jemu helu pokazał. Tuż dowiedzie jeho bo do riane jeżurle, gdzieś biesze blido bohacie kryte. Zanim siedziachu ludzio, jara hodni, a zrudzeni. We rukomaj dzierżachu przedołhe łużycy, z którymiś nie możachu staleria czerpać. Potom prosy ten człowiek Boha, pokaż mi nietko niebiesa.
tak so tyž stá. Bieše zaso samsna žudla, samsne tyž bohače kryte blido, ľuďo za blidom pak biechu zradovaní a nasyčení. Čeho dla? Dokiaľ spoznahu, zo môžeš so tyž z jara dlouhými užícami zeživiť, mienujci, dávajú ze svojej užícu druhému ječ do huby. Runie to je ľubosť, zo najpredy na druhého pomyslíš. Bracia a sotry, wszyscy pokadziamy ze Świętej Trojicy. Runie Święta Trojica je ta zromadność, która się żywa bez dospełnej przezjedności a harmonii. Runie my, gdzie trebamy w naszym małym ludzie przezjedność, a zodzierżymy hromadzie. Dokiaľ sme tak mali, nemôžeme si rozkoru dovoliť. Trebame so proste mies sobu, hevak zańdziemy. By tola wulka szkoda była, nie by huli nasi potomnicy za 50 lat našu rianu materščinu dale hajili. Tohodla dzierżmy krucze hromadzie, sej mies sobu pomhajmy, a nie buďme mies sobu konkurenča. Jenož tak môžeme obstať, to rieka v jednoče, ve správnosti a ve miesobnej ľubosti, kajž to je ve harmonijskim živieniu Sviatej Trojicy. Amen. Uznajmy našu apoštolskú víru. Credo in unum Deum. Uchwalujmy trojeniczkiego Boha, kiż je nas stworzył, umożlił a poswiecił. Modlmy so k niemu. Wódce, pošli nam svojho ducha a podpieraj nas naszej słabości. Prosimy Cię, usłysz nas. Syno Boži, Ty si nam pokohiteľa slúbil, daj zoby nás vun do šeje viernosti zapokázal. Prosimy Cię, usłysz nas. Ducho Sviaty, Ty si do našich útrobov vulaty, nauč nás živým byť po Tvojich dárach. Prosimy Cię, usłysz nas. Trojenički Božo, Wódce, Syno a Ducho Sviaty, uhotuj nás ze svojej mocu, zobychmy za Tebie przed światem świadczyli. Prosimy Cię, usłysz nas. Święta Trojica, Jeniczki Bożo, Tybie so uznawamy, Tybie sławimy, a Tybie so dziękujemy, nie tylko przeco, a wieki na wieki. Amen.
Modlmy się. Kníže nasz Bożo, uznawajo Twoje święte mieno, prosimy Cię pokornie, poswieć tu te dary, a przez nie zczyń się z nas wieczny woporny dar. Przez Chrysta naszego Knieza. Amen. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezej naszemu Bohu. Bo prawdzie je chłodne a sprawne, zdobne a spomożne. Zo so Ci stajnia przyjdzie, dziękujemy Kníže święty Władce, wszechomocny wieczny Bożo. Ze swoim jednorodzonym Synom a Duchom Świętym, Sy Ty jeden Bóg a jeden Kniez, nic niczkiej w osobie, ale w cioch w osobach jednej bojskiej bytości. Sztoż po Twoim zjawieniu, wo Twojej krasności wierimy, to uznawamy bez rozdziela wo Twoim Synu, to wo Duchu Świętym. Tak uznawają a sławią wiernego a wiecznego Boha. Kłonimy so w osobitości we w osobach, jedności we bytości, a jenakości we krasności. Tibi chwala Jangelio a arcyangelio, kierubojo a serafojo, a sławia Cię dzień wo te dnia, jednogłośnie śpiewają. Święty, święty, Woprawdzie święty sy Kníže, a sprawą Cię chwali wsza Twoja stwórba, przetoż przez swojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego, wożywiesz a świecisz Ty wszon świat, a hromadzisz się nieprzestajnie swój lud, zoby so Twojemu mienu czysty wopor woprował, od słońca skadzienia, hać do jego kowania. Pokornie Cię, Kníže, prosimy, poswieć tutaj naszej daraj przez swojego Ducha, zobyś Ty byłoj ciło, a krej Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiże nam poruczył tute potaństwa świecić. W nocy, w którejż był śmierci wudaty, wzawun chleb, dziakowasze so Ci, żono wasze jun łamasze, a poda jun swoim włóczownikam prajo. Wzmijcie, a jestcie wszyscy od toho, to je moje ciło, któreż będzie za was podate. Tak tyż wzawun pojedzi keluch, dziakowasze so zaso, żono wasze, a poda jun swoim włóczownikam prajo. Wzmijcie, a pijcie wszyscy z niego,
To je keluch nového a wiecznego zakonia. Moja krej, kotraż bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tu już knieże na Twojego Syna, wozjawiamy Jego wozbożliwe cierpienie, Jego hordozne zrułastanienia do niebezpiecie, a czakamy do niż nie przyjdzie. Dziakołni woprujemy Ci tutun żywy a światy wopor. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwie, przyjmij woprowane jenio, przez kotreż chcesz Ty być ujednany. Żyj u nas z Cią a kryju swojego Syna, zobyśmy z Duchom Światym napełnieni byli jedne ciło, a jeden duch w Chrystusu. Wód niech z nas zczyni Tobie wieczny dar, zobyśmy slubiene dziedzictwo docpieli z Twoimi wyzwolonymi, ze zbożnej knieżnu Boha Rodzicielku Mariju, z Twoimi światymi apostołami a zbożnymi martrariemi, a ze wszemi światymi, na kotryż zastupnu próstwu przed Tobą so przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego ujednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokoje a spomożeniu wszeho świata. Skróciuj swoją cyrkiej na jej putnikowaniu na ziemi we wierze lubości. Skróciuj swojego służownika, naszego bamża Franciskusa, naszego biskupa Hendrycha, a zromadność biskupów ze wszemi duchownymi, a ze swoim umożonym ludom. Wusłysz, miły wódce, modlitwy tutaj je swojej wosady, kotruż si tu zromadził, zjednoć ze sobą wszystkie swoje po ziemi rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemrytych bratrów a sotry, a na wszystkich, którzy są Tobie so spodobają, z tutaj je czasności w tej szli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, toho so nadziejamy, zobyśmy z nimi Twoją krasność używali. Bo to Cię prosimy przez Chrysta naszego Knieza, przez któregoż Ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a we Nim, dawa so Ci Bożo Wszechomocny Wódce, w jednocie Ducha Świętego, wszak chwała, czestia, hordość, wieki na wieki. Nie rykamy jenoż dzieci Boże, my to smy, czuć smiemy pełni dowiery prajć. Wódce nasz, Tyś sy we niebiesa, świeć so Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziens, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikam. A nie wiedź nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, wotewszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smil so nad nami, a pomhaj nam, zobyśmy wotricha przeco swobodni, a przede wszystkim zamucieniom wieści, oczakowali zbożną nadzieję a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Knieże Jezu Chrystie, dobycierio nad rychią a śmiercią, prosimy Cię poniżnie, nie ladaj na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwie, daj jej po swojej woli pokoja jednotu, kiż se żywa kralujesz wieki na wieki. Pokoj Knieza, bądź stajnie z Wami.
Jinio Boże, Kotreż zabierasz grzechy świata, smil so nad nami. Jinio Boże, Kotreż zabierasz grzechy świata, smil so nad nami. Jinio Boże, Kotreż zabierasz grzechy świata, daj nam mir a pokoj. Liczcie, Jinio Boże, Kotreż zabiera grzechy świata, Kniże nisem hodny, zoby zastąpił pod moją cychu, ale jeno praj słowo, a uzdrowi so moja dusza.
Modlmy się. Kniże nasz Bożo, uznawamy wieczną Światu Trojicu, a jej nierozdzielną jednotu. Niech tyle uznacia przyjecie tu toho sakramenta, nam Ty jak dobremu ciła zbożności dusze, przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna, kiż jest to Bożywa, kraluje w jedności Ducha Świętego, bo wieki na wieki. Wozjewienia na niedzieli Świętej Trojicy. Zapłać Bo, uprajamy wszystkim pomocnikom przy syczeniu trawy na Kirchowie a na farskich leżownościach. Kniez farar Delenk upraji po swoim slibornym miesznickim jubileju zapłać Bo za każdą modlitwu, za przygotowanie a ugotowanie Bożej mszy a nyszpora, za pletwu na farie a plecieny krzyż we cerkwi, za hudźbu, spiew a baseń, za tak mnohe zbożo przecza, dobre słowa a dary, a za kujż do szkuli nałożowaną prucu, kotraż je ke poradzeniu dnia przynoszowała. Nyszpor je dżęca we farskiej cerkwi we 14 godzinach. We klosztrze są dżęca modlerskie godziny, aż do 16 godzin po zwuczonym poredzie. We 16 godzin jest zromadny różowca eucharystyczne pożonowanie. Miejski nyszpor je we farskiej cerkwi poniedzielu we 19 godzinach we niemskiej reči. Firmowanska wuczba je w utoro a sredu po planie. Prosimy firmujomnych przyzjewienski formular sobu przynieść a wotydać. W utoru jest 9 a 12 godzin prosimy o pomoc przy mieczeniu pucików na Kirchowie. W sredu jest 17 a 19 godzin prosimy o pomoc przy redzeniu cerkwie za swiedzień Bożego ciła. Piatk po kemszach zetka so osadna rada na farie. Różowc we klosztrze je w utoro we 18 godzinach 30, modlimy się o miesznicki a riadnicki dorost, a też piatk do kemszu, we Kroszczycach je różowc piatk do kemszy. Kemsze we Dobroszicach są sredu we 18 godzinach. Doma w obstarania są w utoru we Nowej Wiesce, Hrańcy a Hornim Hańku, piatk we Kroszczycach a Śmieczkecach, a we Horkach na prawej stronie smier Dobroszicy. Sakrament księcy spoczci so sobotu Borborie Wałrychiec z Jawory a Marieli Szołcic z Panczyc Kukowa. Przychodną niedzielu je kolekta za Caritas postajena. Czwartkie wysoki swiedzień ciła a kryje Chrystusowe po takim Boże ciło. Prosimy holcy a młode żony sobie narodną drastu w oblec, drużki siedział we klosztrze, kaž też we farskiej cerkwi stajnie ze swójbnymi. We farskiej cerkwi są prenie kemsze rano we 7 godzin, swiedzieńska Boża msza z modlitwu na Kirchowie je we 9 godzin, eucharystyczny nyszpor z modlitwu na Kirchowie je we 14 godzinach. We różęcie są kemsze wieczór we 19 godzinach. Prosimy o upyszenie usy z korojemi, mejki nie trebali zostajeć, wszako procesjony nie budu. Pryniowo-pramieńskie dzieci siedział we cerkwi predku hromadzie. We klosztrze są czwartk, serbskie kemszke we 7 godzin 30, niemskie we 9 godzin a 10 godzin 30. Pryniowo-pramieńskie dzieci siedział rano, serbskie a dopełnia niemskie stajnie predku hromadzie. Na nyszporie siedział wszyscy hromadzie we prednimaj ławkomaj. Boże ciło niedzielu są rańsze kemsze we 7 godzin, niemskie kemsze we 10 godzin 30, a swiedzienskie kemsze we 9 godzin. Eucharystyczny nyszpor we 14 godzinach. Wosadna rada je obzamknęła, zo poskyči so we farskiej cerkwi miesacznie przyleżność k cichej modlitwie przed Najświętszym. To zariaduje so stajnie czwartk do prienieho piatka miesaca. Tuż też na czwartku Bożego Ciała od 21 godzin aż do 22
Wosadni są wutrobnie przeproszeni. Wotnietka dzieła są na oknach farskiej cyrkwie, toho dla są rańsze wsiednie kemsze, kaž też czwórtkowne kemsze na farie. Od piatka do niedziele pak są kemsze we cyrkwi. W zajszym tydzieniu natwari so szkitny kaszczyk wokoło piszczeli, co by one były przed prochom szkitane. Od julia będzie mimo szulskim a młodzińskim skupinam też swójba można dom Emaus na Kukowskim Hrodziszczu za przebywanie używać. Zajmcy niech so na fary przyzjewia. Obkedźbować maja so wiezo wszystkie szkitne przedpisy. Zapłać bo, prajmy za strzychowacej daraj za wosadu 2 kruć 100 euro. Ministranča farskiej cyrkwie niech so sebi do zakrystie po plan przyndu. Sakrament manželstva chcetaj si spoštić, prositaj wiernych o modlitwu, a przypowidataj so drugi raz Andrzej Gedik z Hrańcy a Krystin Popelic z Jaseńcy. Dnia 27. meje zemrze we starobie 80 lat Juri Zinda z Nowych Boszyc, naposled bydlacy w domie świętej Ludmiły. Pacer pustego wieczora je w cyrkwi niedzielu od 14:30 aż do 17:00. Kowania rekwiem z tej podzielu we 16 godzinach. Knieże daj wotem retemu wieczny odpoczynek. Niech odpoczuje w pokoju. Podzielu rano Boża msza świeci so za nieboch Juria Bulanka manželsku Mariu z Kroščic. W utoru we wiestym mienieniu skazana z Worklic. W sredu za żywych a zemretych swój byczunkec z Kroščic. Czwartk rano za żywych a zemretych mieszników w osady. Piatk wieczor za żywych a zemretych swój Dornikec a Markec z Łuszcza a Bremienia. Sobotu wieczor za nieboch Doroteju Matkec z Kroščic. Przychodną niedzielu rano za nieboch Anne-Marii Brytzynu a manželskiego Franca z Kopšina, a na niemskich kemszach za nieboch Joachima Szliża z Rańcy k prioletnemu wopomnieniu. Tak daleko wozywienia. Bądź chwalony Jezus Chrystus. Knież bądź z wami. Żonu jaszkitaj was, buzdrą na ciela duszy, wszechomocny a smilnościwy knież, Wodca, Syn, a Duch Święty. Idźcie w pokoju.